Khoroksa Cherai kumir no Cherai phangsini hoite pusiui chariui khanriui tei o kumir tori thangka hangke kotorma wngui o kumir jebono pusi tunai bono teisa chaui thwika o Cherai bo je bo pusiui tumani o kumir no o kumir bai no chajagui thwika belai kheno kharangma sincha tei kirima sincha koktwma social media o kasaui faika baksa kheba o video clips rok eba kheba news nugui mankhana baksa kheba nugya phano wngui mankhana belai kheno mwalang chajaknai tei jotono wansuk tongbai khena kumir no pusiu hinmale kebo bisas khlaimanya hinui phiaba obo kubui norok kwbangma no nugui mankhana obo kahai mwsa mayung chibuk musle rok no pusiui paithago hingkangke o chibuk musle bai no teisa monogui thwima rok tei je mwsa pusinai rok bo baksa hingke to loyal tongo tei baksa hingkangke chana muchungui faifru hingkangke bini gana o jebono pusiui tongnai maya ador khlaiui chari khani tongnai bono no teisa watharui bono chaui sio obo kahai kwbangma norok news ni through tui nugui mankhana YouTube Facebook kwbangma social media platform rogo phiaba mo hingke teibo kirima sincha kumir no pusiu himale jiboni khubu khwnaya kho nubu nugya kho khubu khwnaya kho nubu nugya kho no tabuk hingka hingke social media ni through tui nugui tongmankha nugui tongnani nangkha belai kheno kirima sincha o Cherai wngkha 11 bosorni bini umor bini bumung wngkha Fatima bo khoroksa muslim samajni sajak hingka hingke borok arjagao daily no borokni je mani mwtai rok arjagao pujio aboni tolao no borok kaisa tui tongo arjagao o tuio no kumir bo tongo phiaba o kumir belai kheno friendly jemon ma Tripureshwari mwtai Udaipur Matabari o jemon kachua tongmani arjagao o kachua belai kheno friendly bui muri rok eba khiba kuno chajaknai manui rok charikha hingke borok phaiphai chaphai even yang porjonto chaphai haipano borok rok no kuno khoti khlaya abo haino o kumir bo atui no tongmani Cherai phangsini hoite bo arjagao no tor kha borok rok bai haike borok rok ni yak ni porjonto mani nahar jao haipano o borok rok ni yak no kuno tino phano waria tei borok rok bai mihimjagui porjonto tongo haike mang borok rok arjagao mwtaio phaika hingke o kumir no mang nainani bagui phailio baksa hingke o kumir no naina porjonto simi no phailaio o mwtaio phaiyakarui o mwtaio phaina bahana tikhlai o kumir no se nainani phaio hingke baksa ke to photo bujaklai thanglaio yago rogo naharui hingke Cherai bwsafuru ni simi o kumir arjagao no haike o Cherai bwsabo Cherai furu ni simi no o kumir no phaio naithango abo kahai mamang hingke salsa kebo no chamung charinani bagui phaika o Cherai bwsa salbrum no phaio salbrum no bobai thwngui thango apro haike no salbrum ni haino o kumir no nainani bagui phaimani hingke o kumir bo o Cherai nugui o sri sakao kawui phaika sri sakao kawui phaimani yagulo mihimui chariui tongmani ajorao no atkaisa emon je kirima sincha khlai khuaui bini yak no wari sika arjagao no kuno saslap manliya Cherai no direct tuio sotonoi talangui thangka gana gini borok rok kuno phano saimanya ajorao jefru tuio thui kwsak nukha tei Cherai kapramani nukha arjora se joto mokol kyogo tei nugo o kumir ba borok se chaui tongkhabala o Cherai salbrum no jebono chariui maya khlai tongmani o Cherai no se talang thangka blahani chiri khoklaika phiaba johra belai kheno short wngui thangka asani no kumir o Cherai no totra rogo warui thwilala liling khlai arjagao no mwkhang rok kuno phano kwrwikha chaui sikha jefuru rescue khlainani asani no o Cherai bo o tuio no thwiui paikha thui bo pura o tui gwnangui kwsak wngui tongkha arjorao belai kheno kirima sincha a najra rok norok no obono
phunung manliya video clip tongphano belai kheno kiriman sincha tai si YouTube o rikha hingke oboni eginso ang se phol mannai haini bagui ang rina muchung phano rewai manliya. Tobo norok naina muchung hingke comment section o thangui naina muchung hini sadi norokni bagui ang kaisa bebosta khainai WhatsApp group ni through tui phano norokno ang phunungnani chesta khlainai. Hingke norok o video naimani bisingtui norok kaisa srwngmung mankhana posu paki jesuk phano wngthun sui aming rok no karui baksa sui aming rok phano se emon je khe aggressive wngui thango nijini malik no porjonto siniya kobor wngui thangka hangke tobo sui aming khe to amsuk wngya baksa tongo aggressive phiaba obo kahai kumir mwsa mayung eba keba chibung musle rok no hingke kuno jaga ti phano biswas khlainani kwrui borok no biswas khlaina thangka hangke eba keba cherai phangsini hoite chari khani po toriwui pusi tukha hangke paithogo kotor kolok hangke borok bai no sajagui painai obo kahai borok ni bisingo bo tongo hingke norok no ang bisi buchogui sanani nangla norok oro no hoite no srwngmung mankha hingke tamo bujioi mankha comment section o thangui comment khlai salai din norok ni je bujimani.